Neli nangtum athengno social media hoi pen rat aphan, Karbi Anglong rat aphan kapachini kangtung athe lahelo. Kedamtang arni nelitum APHLC spokesman aphan, kehai Angtong Ingti Kathar aphan, Phuloni constituency along inut VDC chairman Ronghang Sangho, amen koson mente, Dhoni. Dhoni Ronghang pu. Alangli lapen alangli ri sangho atum alangliphan areng ahu kepaso, lapen alangphan kether, party aphan nangkether, laso pen apotsi nelitum ningduk chepaklanglo. Alangli lapuson ke klemkledet nangji apotlo. Lasi neli alangliphan kipu angtung ke lalo. Nangli ta inut a-Karbi pulo tangte, nangli ta inut asong japo, pare inut inglong akhei pulo tangte, APHLC a-party atum keklem kedam asai along abangke nangkham khedundet, nangkham khedundedet abangsi kemeji. Athe non apor ke khei kevir apor, longri kevir apor, lapuson apor un ahutsi itum APHLC a-party pen kapejokji aphansi kam keklem. Nelitum thangbak belen itum methang apok kachepatheji aphan, methang ahem kachepangtui aphan, methang apharman gari ador keso kachenamji aphan itum kam keklem kali. Dode sangse nelitum kam keklem, rat aphan ahok alam kethan, nanglitum anta theklong. Lasi nangli Ronghang Sangho, nangli prapjin pen, nangli kedamtang arni lapuson sai langno keklem apot nangli rat ahongchai along nangli diya chohangvek nangji pusi nelitum ahin pen nangliphan nangpachini pon. Lapen lapuson asai langno abangke nanglitum abang ingtonkoksi meji. Ei office ahem, APHLC atum office ahem kipri pen danglok ason ason sai langno abangke nangtum ingtonlo. Kali pulote mo itum akhei virdet aphi ke nanglitum chiru ta ale ave, nanglitum ning chiru ta ale ave. Lasi nelitum pini J I Kathar kehai sar nelitum nangthan pen pini Karbi Anglong arat atum amek pranglo. Angtong Ingti kehai alangli khei aphan keklem kachepadukpi, APHLC asong japo atum rat aphan keklem kedam akemesen akam keklem pen apot tong nangli ning nangkesodun ma? Lapuson abangke nangli mathathedet nangji. Mate nangliphan komane Bongo Sena si nangketoi ma? Komane RSS nangliphan nangketoi ma? RSS nangtoinon, Bongo Sena nangtoinon. Nangtum BJP asong japo akehoi atum nangtoi pusitame, nelitum ke inglong akhei aphansi keklempi. La nangtum chini pame nangji. Lalo, lasi through social media hoi pen puthot Karbi Anglong arat aphan kapachini kangtung ke lalo. APHLC along klemdam rapet asong japo asong japi do-an aphan lapen Karbi Anglong arat aphan kapachini kangtung ke lalo. Non nini anbak si dolo. Pini ke 24 lo, penap 25 lo, penap dik lo pulote itum ador keso pik a-vote kepiji arni. Lasi la vangve aphrang, la RSS, Bongo Sena atum, BJP atum, itum akhei angbong kepacharvoji aphan latum jasemet pet bidi langno, sai langno atum klempikji. Lasi lapuson along itum kacheredun pame abangsi itum kenangji. Itum phere nangne, bonta itum chere nangpo. Halabangso alam lo. Bang komane nangkether amatsi itum aphi chiru jui nangji lapu aphan kali. Bang komane nangchethengji aphan aning hang amatsi itum chethengdun ra nangpo aphan ta kali. Aron ateng pen itum chisong peme nangpo, arjap thip nangpo. Itum phere nangnelo, muthe itum la Bongo Sena RSS atum pen itum aphan la non nini angbong pacharvo dutsi Karbi Anglong kopine atum an kapinchongdetji aphan, khei no atum an kapajapdetji aphansi atum kam keklemlo lasi. Sitame itum ning arlo kachibidam nangji abangke lahelo. Itum non aduhu ke itum asar J I Kathar hai-etlo, labangso kehaidet angbong angring ke atumi itum Diphu Government Govt Boys a-field along, Govt Boys a-field along itum mega rally pen apotsi BJP atum kathiri ka-ok klem hur. A-result ke itum theklonglo, itum kehai a-result chetheklonglo. Lasi labangso a-result ke phalangno detji aphansi itum kam keklemlo. Lasi itum abang kachere pensi non do nangpo. Muthe non 26 arni abangke itum aron ateng pensi achar ason chisongdun nangpo, aphi chiru nangpo. Aphi chiru nangpo, laso arni ke bang kopi pensi bidi langno bang kam nangklem ma, itum ta nepdun chek nangji, odun het nangji alam abangke lalo. Lasi Karbi Anglong arat aphan kachiningri angtung, kachiningri thule thot alam ta lahelo. Je non la nini angbong, pini penap angbong latum, itum angbong kopine atum an nangpajapdetsi phalangno dakji aphan latum kam klem tahai. Lasi itum la cherevek nangji. Laso alamsi neli nangtum media athengno ningje ingtunglo. Lalo, nangtum angbong pen Karbi ason atum ta arjam. Tumi hala Angtong atum aphan pule pine nangtum APHLC klembom atum aphan ketengkheng dun do pu. Oh, laso alam si non. Lasi neli non kipulo. Lasi laso an ke aning kithi, aning kipung lo. Kematha ta belek belek si matha, matha jam ason lo. La-an si aning kipung ringti lo. Alangliphan la Ronghang saho aphan. Sitame thalang. La non 24, 25 la padam sinang. 26 arni abang ke itum chesong pame lonang. Aron ateng pen vote jokdun pame sinang. La-an aphi le ajat asai tame itum dengpon nang pusi kachethan lo. Lasi la BJP anta itum nangtherver abang chokchelo lagi. La BJP nangtherver arial abang itum kangsamri sai thangbak bele kangsamri kali. Isi apor pensi itum ajat ason ta kemi pusi itum inghong dingchot. Si non du angko than thuli tho la BJP atum proxy vote kemari abang ke nangtum ingtonnon. Nangtum poisa keron thap akam ta ingtonnon. Itum amonit chesik ding si dolo. Atok anu itum arat atum chesik ding si dolo. Nangtum nangkinep longlo pulote itum nang-o-e. Nang-iri ri itum non dhu ke. Ajat pen same itum non dhu ke itum othipji. Lalo. Lake neli det lake kene chot lapu ke lo Karbi Anglong arat si lake chesik ding si non ke dolo. Lalo. Sir, object thai sir. Object. Si chairman. Alangli rong arat aphan kosonsi kepachingthurji ma asai si alangli kam klem nangji. Kengkam chijor nangji. Non ke rong along lut masi arong arong kepacharvo asai akam keklem. Kaheno dak atum mon kepajapji aphan si alangli kabor-i. Alangli kopilo hala MLA Dorsing Ronghang pen chimi-o pu potong alangli. Pine la aning hang aling rat aphan ningje un, klem un, dam un pusi alangli matha mo. Lake chokche alangli kematha ke lake. MLA Dorsing Ronghang ta non alangli rat kanghon si kedamtang alangliphan MLA kepaman. Alangli MLA doverve ke. Oh, lasi la Dhoni Ronghang akehai sitame alangli ta non a VDC chairman doverve alangli ta. Next kesunvek pu lake. Ante alangli laso VDC chairman arpu chinghorlun masi la rat aphan aning hang aling klem unji pu tang alangli kematha ma. Ma APHLC asongja atum aphan aning hang aling pu unji pu tang alangli kematha ma. Lake aphu concept along kematha ke wrong lo lake. Laso pen apotsi alangli kepham chedan tan pu. Pen non ta rat aning kekang si dolo alangliphan. Muthe itum thalang, inut a Karbi pusi APHLC asong atum ahokpet kanghong chong. Lasi alangli yang sangkul ason asai langno klembom lang pulote kevangthu arni kopi tong plang pune lake arnam si chinilo lake. Lalo. Okay.